U moru volim plivati i roniti. Koliko ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je kraba. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je hobotnica. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je meduza. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Šta je to? Čik pogodi, to je raža. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je delfin. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je morski konjić. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je ajkula. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je morska zvezda. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je morski jež. U moru volim plivati i roniti. Koliko li ću životinja videti? Pst, šta je to? Čik pogodi, to je mali morž.